Molo makhelwane. Bambisile thi molo makhelwane. Hallelujah. Praise God. Asithathe ithuba ke sibulise kootata abakhulu benkonzo. Amen. Praise God. I-department lonyaka ikhule ngesimanga, besikade i-department iyelady ekhulayo, ekhule ngesimanga iyodata yathi ya-overtake oomama. Ndicinga oomama ifana bayikhangele, bakhe baye emadulini bazikhangele ikhona ngxaki. Praise God. Yona department ekhulayo neSunday school ibikade ingathi hayi ibethwe mva. Haleluya. Sizame izandla ootata bangcwele. Haleluya. Nendlela oqhwaba ngayo ichaza umoya nayo. Amen. Sibulisa omama benkonzo abakhulu. Amen. Ngelihle igama likaJesu nabo siyababulisa endlini. Sibazame ngezandla bazalwane. The youth of the church. Amen. Hallelujah. Ininzi ke youth lapha qha isikakhulu bezo-grade 12 abanye. Amen. Uyibone baninzi, uyibone xa sekuthiwa kuvalwa izikolo. Amen. Let's clap hands for them also. Hallelujah. And the Sunday school of the church. Amen. Abantwana abancinci bebandla. Nabo sibaqhobele izandla zenu. Hallelujah. Sibulele kuSister Sangi. Amen. For the great service eqhubeke ndawo semzamo zalo. Worship team yakhe. Amen. Hallelujah. Worship team sanuyivumela, sanuyincedisa. Ewe, indifake emngxunyeni, sanuyincedisa, ndizokuxelela uba why. Mna I'm not a keyboard player, first thing. Yabona laa nto uba inofakwa apha entloko, soze xa uhlaba ingoma ungakwazi uyicofa udlile, because mna I'm called to preach. Fine, ndenze ntoni ngaloo nto no-keyboard player? Ndaza no-keyboard player. I was paying keyboard player 500 every Sunday. And then I noticed akho mali portion ethile enkonzweni eza kum. Andiyithatha from my own pocket. Saying this live, ndisenkonzweni. Whoever wathi mna ndinemali endiyifumana kule nkonzo uyaxoka. So I was paying out of ipokotho yam keyboard player for ixesha elide. Then kwakho imoto, ndandisenza neemoto eziyi-2, ndibhatala ndikhuphe ipetrol kuleya, ndikhuphe ipetrol kuleya. And I notice uba ndiyakrwetsheka. And then I sit down, leadership, ndiyeza ne-worship team, ndicela isebenzisane nam kakuhle ngoba nam zohlala phantsi. Ngoba xa uzidlidla ngakwazi ingoma, zohlala phantsi because it's not my duty laa. Ndahlala phantsi i-leadership ndathi, nanku u-keyboard player, mqhubekani nibhatale, mna ndiyisakele. Yathi inkonzo hayi, makahlale sombhatala. Yohlulakala inkonzo kwinyanga yokuqala, ndiphinde ndipetshe kwangokwam. Ndathi mna andinangxaki, uba niyamfuna mna ndoyisakale, mbhataleni nanku. Hayi ngapha ke inkonzo ibona uba ha-a, kuhlelwe nabantu kwagqitywa. Yabona xa kukhutshwa ikeyboard kamnandi, makahlale siyivuthe, ivuthe njani xa kuthiwa masiyivuthe. Nangumntu otshoyo uba ndiyaphazama ayikho kwezo meeting, atsho. Ndilungisa iintliziyo zenu baza xa ndicofa phaa, I'm not a keyboard player. Understand me, andispendi ixesha. Abantu uba ukuze ndibe perfect, I must spend time phaa. Ixesha endispendayo lisezweni. Then ndiyalekhisha phaa. Ndiyaya kule uba kuthiwe ngafundisa umntu, bakhona abangabangqina kum. Wazi umfana kwakuthiwa nguNcence, ecenga olukhaya nobuni bengafuni. Umntu ofundisa waye-available. And ukufundisa, asukucifa nto ukufundisa kune-keyboard ukuthi it take time. Ungampimpiza inyanga yonke, ifuna ube nexesha lalaa nto, which is andinalo mna ixesha loba ndiyipractice, andinalo nolofundisa umntu. Ndilungiselele. Nam ndiyazi uba ndifuna ukukhonza kakuhle, ngabikho umntu uthi yintoni enza. Andenzi ngabom. Usuzidlikidla, andenzi ngabom. Ndenza na next week xa udlikidla ndizocinga ikeyboard ihlale phantsi, uqhwaba izandla. Ubonakala uba nam andikho keyboard player mna, qha ndivala igebe. Ahlala kacaba, heyi, siyoyisakala siyinkonzo. Wayeka ukeyboard player ofuna umsebenzi. Use-available nangoku, in fact uba ndiyafuna. Nguye umntu oyi-wene sound. Ndifuna umsebenzi because naye nezidingo. Then ndangena egephini ndadlala i-keyboard. Yafumaniseka le nto yala madram mna iyandisokolisa, ndiwazi, yaqonda. Ndathatha ithuba, funa ndimamele nosinentlahla, ndimamele enzele angazidlikidli next time. Ndathatha ithuba ukhona kwixesha lam, ndaya kwipractice ye-worship team, ndithi kubo nabatsho uba ndiyaxoka, ndicela ufunda iingoma zenu so that ndinganibhudisi xa ndicula. Sazipractice ingoma, ndazirekhoda. Xa sifika apha abazicula ezaa ngoma bazipractice nale andiyazi ifane uba ndithini, bangcwele. Hayi, ndicela ubuza uba ifane uba ndithini. Ndiyazi into yoba ndithatha ixesha mna, ndasuka endlini ndayojoyina ipractice, ndiyekile apha because ndifumaniseka zonke iingoma esizicula apha iimostazi abaziculi, kuthi gqi iingoma engazazi. That's why nomntu onengoma, ingoma esingayaziyo, suthi ufane uba ndine-attitude xa ndingacofeli right, yiye practice nalaa ngoma because andizovele ndiyazi. Amen. Ndilungisa nje intliziyo uba wazi naxa inkonzo ijonga kum ingathi ngondiyindi inkonzo ngale nto endiyilungisayo. Understand ye bangcwele, nabo xa bequmbayo uyambona nomntu noba engayiqumisi ujonga kwakhe phantsi, ubona uba uyakrwineka uba andiyezohlobo la andizothini ke nam. I don't have time for laa nto. Ndiyaya kwipractice nabo. Kutheni ezi ngoma umoya angakavuki ndipha ke ezi ngoma, baze nezaa ngoma benzela ntoni? That's the importance of ipractice, so that ndingabhudiswa ndisemoyeni, because ikeyboard xa ibethe enye into iyagubha emoyeni. Isizathu umfuzi xa ipha umqayi zonke ezi ngoma zakho, xa usemoyeni ube semoyeni, uthatha ipele ecaleni uba akayazi, mandiyibhale phantsi, and then xa isepractice iqale. Siyaya phaa ipractice, kuthiwe next, kuthi cwaka, next ubani onyoma nengoma, cwaka. Xa silapho ingoma iyavuka, andizazi ke bendikhona ipractice ngazivuka. Ndicela ndishaye izandla, ndiyibhoxile nje, andibhoxi kum la. Umntu obhoxa ngohlala ingoma ebengayaziwa yena. So iingoma mna endikwazi ungena kuzo uba uyazinothisa ziingoma eziqhela apha enkonzweni. So ndiye ndiyeke ndithi khasiphathele aloku apha, you are not coming kuperform iconcert. Into ezoyisurprise thini ngumntu okhupha icwecwe, then sithi awunokukhuphela ingoma esizaziyo, uzosurprise naye. Akabasurprise iband nabantu babhukushayo, uyarehearsa aba bantu. So ukungarehearsi, bazalwane, kubangela into kungebekho i-disorder. Awukwazi nengoma eyaziwa nguwe wedwa enkonzweni, ukhonza wedwa, uzikhonzisa, kanti injongo ukuhlabelela abantu mabayive le nto uyivayo. Amen. Lo mntu oyiba ingoma ethile iye apha, siyatsho, uyakubiza usibiza, uthi iza nengoma okanye nelapho, umnyango uvuliwe, iza nengoma okanye nelapho. Akatsho nosithi everyone unemvuma kanye. Don't surprise, because laa nto ke ngoku injongo uba sihlabele ngoba everyone, yabona ke, once kuthiwa keyboard player akazi ingoma ne-worship, hayi ke ncam, izobangela loo nto leyo uba ewe inamandla ingoma, but xa ifana nomntu oyilayo, into eyilayo imnandi ingoma, uyiva yedwa, yabo, uyazi imnandi le ngoma icula, qha off key. So yes, we need the anointing, but the anointing mayihambe noba ube professional le nto yenzayo. Practice for Lord, amen. Ihamba laa nto ibe kwabantu bathi don't prepare phambi kokushumayela, yebo, don't prepare phambi kokushumayela. Nomntu othi hayi, mna anobe ndihamba zipractice, ndiqhutywa ngumoya ingcwele. Ipractice eza loo nto so that napha kwinantsika kwi-constitution it will show you usister Zivi yakhe, she must work with the band of the church. Akwazi worship team ishiye ngamva inantsika. Ndizama ukuthi next week mna xa ndigqithe ingoma, ndicela kujongwe phezulu, ungajonga kum, ndiyayicela, okanye kujongwe luhlabelelayo. Kutheni uza nengoma wena ungayizanga nayo worship team phaa? You must know ingoma ozozicula apho on Sunday, so that why awufuni ibhendi iphume yakhe yayindlela. If you can look all yonke ezi nkonzo zinisikelelayo, bone phanda, bayapractice abazalwane. Akathi umntu ewe nengoma enothi ayithi loo nto uzobotshelelwa kule nto, uyabo, but nengoma umoya ingcwele sozaze nengoma ezobangela abanye abantu babe off, soza yenze lona, soza uzolidwa ngumoya ingcwele, but umoya ingcwele uzozisa into noba intsha, abantu bakhawuleze banxibeke. Asinto abantu mababanjwe yilaa nto yasepractice, but nyhani ke xa usithi awulidwa awufuni wena ulidwa ngumoya, lidwa nyhani, nathi sibone, ngoba uthi umoya ingcwele asozaze nento eyi-disorder, ngoba ibhayibhile ithetha ngemimoya, ithi kukho umoya womntu, khona umoya kaThixo, khona umoya kaSathane. Ugqibela ukusithi wena ngumoya kaThixo, ngumoya wakho. Indlela ofilishe ngayo ukusikelele uRebecca Malophe kusasa ngobuhlaba. Waqoma le ndiyayifaka ngokungangeni. Ayingeni le ngoma. Imizwa. And then you think umoya wakho uthi wazi umoya kaThixo kanti umoya wakho uve kamnandi laa ngoma. Qha ke ngoku phaa inebhend eprofessional, inebheka, yiyo loo nto imnandi. Ngoku apho ufika sithi ke ngosithi cwaka. Why izosounda njengase-TV? Kukho neegita phaa namadrum. That's why isounda kamnandi. They have spent time to usucifa ingoma eyi-one, usucifa uba bayipractice ngoku bathi siyayiperform. Months ingoma eyi-one. Ufumanise komnye i-concert yakhe ingoNovemba, kuqala ngoJanuwari oko bepractice. Thina we think ke ngoku izinto masizenze ngoba once sesi-perfect. Amen. So ezinye izinto ubiza one by one iyadelayisa because ngenye ixesha ophinda kwenze omnye, kodwa mna kukhe ndizichaze ukuthi uzoyilunga le nto ingxaki uba ndiyiphinda ndiyitshile bayayazi. So ndifuna nebandla liyazi, enzele ke nebandla lindincedise xa kuqala uzotsho ingoma nincume itsho nilindele umfundisi angangeni umfundisi, jikani nijamele uphethe imayikhi nithi ingxaki kuwo. Kanti nomntela kufundiswa nje bavela ndixelele nje yenyani amna nakhabhathi yogcina zinto ndivele ndishele ndiyayibona nje papa yabona leya ndikwazi ushumayela ngayilungisa adlikidla umntu ngejakethi nje nje hayi kaloku uyaqomba hayo usoziphinde uzidlikile. Amen. Alibonke igama lenkosi. Laa jacket yalaa mfo ayikhwela isikuta vele avutha umlilo ngoba enjijile laa tshini iphume itolo athe laa tshina. Amen. Ake siqhwabe ngesizathu. Hallelujah. Kumnandi kodwa kule nkonzo bempilo. Hallelujah. Hallelujah ngabamkayo abadikwe kwangakozi bakuso abakhona. Ngoku usoloko uqunjiwe. Indoda inento esho lokubhubha lesikhokho. Hayi kumnandi enkonzweni yakho bazalwane. Hayi izame izandla. Hallelujah. Amen. So sidluleke kuleyo izolo besinemvuselelo bazalwane 7-Eleven. Amen. Kwamamulele. Amen. We had a great time phayana. Tata ungantwini bethwe ngunomajek besesikolweni kodwa kunootata abaninzi bro. Ndatsho kwabata ndathi xa sivalwa utata omkhulu ondiphathayo zokhona. Amen. So utata ulele kodwa bekhona uzosi-assista phaa kancinci. Amen. Utata ungantwini. Because what we are trying to do in the church is not because we have abantu abadala in the church inkonzo, but ufumaniseka abantu abadala are not available to be phaa efront. And abantu ke ngoku aba-outside bayababona abantu abadala during the Sunday service, but when we have meetings, trainings, they see young people. And then yile nto ke ngoku sizoyijika, the face of the church must not be i-majority young people. Ubuso bebandla bengabi ngabantu abatsha bodwa. Yona kodwa laa nkonzo inkonzo abantwana because babona the face. So khona apho sitshintshe khona phaa kutata nguye ophethe all the fathers in the house. Amen. Not young brothers but the fathers, ootata abadala, that department yootata abadala. And then uJohn ibinguye o-assistant nobhatala, but now we put utata ulele. Ngoku sibeke utata ulele. Ngoba sikhupha abantwana senzela nto nomntu onongena kule nkonzo ongathi jikutheni ndibona le siphathwa uzothi omnye siphathwa ngabantwana mos. So xa ibona into ngutata ngootata kulula bayithathe serious what we're doing. Amen. So now utata ungantweni is the head of otata, utata ulele ngusekela katata ungantweni official. Amen. And then phaa kwi-ladies besinayo umamnumzane assistwa ngusister Khuselo. Amen. So they were working together with you, Sister Kusela, because we're trying to close the gap. Now, the same thing that we don't want to da pass each omama uToki, omama umafutha, yabo. Omama umkwena must not allow the young sisters of the church to lead them. Asiyivumeli kume oosister Kevin kwiplatform bafundise nina boomama kwiinkonzo zoomama. Ngabantwana bafanele uba bafundiswa nini. Because laa nto izobetha kuba abantu abaphuma kwiinkonzo bezine-structures, right? Aqonde imidlalo mos le ndize lapho kufuneka kwinkonzo serious siyixelwa ngabantwana. Ewe. Kumele phaa ukhusela. Phekela umyeni wakho, phekela umyeni wakho. No, that's wrong. Nina you must lead. Kunga-emsa abantwana, maku-emse nina, sebenzani bomama. Sanuthatha sibheka abantwana mabatreyinwe nini, fundani izwi, research and go deep, nizazi izinto. Because uba bane-knowledge enkulu kunani, kukhona ubungozi apho bukhona. Nizobaqeqesha njani benolwazi more than nini? So attend the Bible study, read your Bible, ngenani nzulu kwizibhalo so that you'll be able to lead these young girls of the church. Singafiki ngofumaniseke kwa umntu ongumama apha funeka kume umntana omncinci ozomane baxelela abacacisele abayazi umama balapha iBhayibhile. Luhlazo olo. We must challenge uba why sizofundiswa iBhayibhile ngabantwana. They must mani ngoku kuzovukwa nakoomama. Amen. Uba umama unantsi udyutiwe kuloo nto uzodoja. Upresident ngoku ukhangela uma kuphele kuthathwa nabani na, udojile mama ngoba ubaleka ujudo. Xa udojayo ngeke ukhule because uyadoja phaya, uzofumana iplatform enkulu ke ngoku ubhude sekwindwendwe ngoba udoje phaa. Ewe, ube apho uthi uYesu watshintsha amanzi ayiwayini emgidini. uYesu watshintsha amanzi ayiwayini emgidini kuba he lawo. So zezanto siyacela komama. Now we fix ke ngona phayana because ukhuselwa ungena pha to assist omama because funeka ifunctionile umama umjaja sisamfuni pha. Because inkonzo mayibheke phambili. Now usimfumene usekela likamama umzali. Umama uZweni. Mama uZweni is the assistant. Amen. Now, ubulumko bobu buthi uma usister Nzodwa ugcine ezamali uyarekhoda because umama uZweni umuntu omdala uyaimoshophe nje ungaboni ubanjwa empangeni. Ungusekela ukusela kwamama uZweni. So i-meeting ke ngoku ithi loo nto akukwazi ke ngoku umama umzane uxoxa into ngoba kwiikheyisi zabantu abakhulu zivwe ngumntana. Yena uripotelwa ngumama uZweni uba nazi nokureyida, ufuna kureyidwa phaa kumama ukuze umntana akazukwazi ureyida. Kanti umama uZweni uzovela athi mama uToji ncede kanti funa uthetha kakhulu ndibeke ecaleni lebhanti agqume ngokwe-age yabo, because khona ezinye izinto ofuna apho khona abanye oomama bazofumaniseka hey abafuna enye ithoni kakhulu. So usikhusela akazukwazi, it will look like uya-disrespect abe senza iiduty zakhe. So ulapha emva komama nemali xa besayo baya phaa kwamama uZweni, ngumama uZweni ozozisa kukhuselwa kwathini yonke laa nto babhala uyabhala phaa kuphele akuripotele ukhuselo nguvice wakhe. Xa ingekho umama uZweni ngaloo Sunday uba kuyiwa phaa kukhusela, ukhuselwa akakho kwi-leadership yoomama, uyivice siyatsho, asifuni isound ngoba ukwi-leadership. Xa kuphakama kuthiwe i-leadership, why silungisa iface yenkonzo, umntu ozoba ivisita kuthiwe i-leadership hey. So ke ngoku sizo noba siyangxuswa ngulo mntana umvile uba iimali zifunwa kum, uyabona funeka umntu omameleke ngokayazi uba owu ngumama uZweni ozothi iimali zifunwa kum nangona ziqokelwa nguye, unceda yena ngapha iface thasithetha asithi funa ii-leaders zem-ladies akaphakama uhlala phantsi ngoba silungisa iface yenkonzo. Siyayibona, siyayivelelisa. Amen. That is why the same thing applies kuJoni. Le nto azoyenza yonke hlobo aoperate ngayo ukhuselwa lo hlobo azooperate ngayo iincwadi zisephaa kuJoni, uyayibona loo nto. But iface ootata xa befika abafikeli kuJoni, bafikela kutata ungantweni notata uLele. Laa nto babangela abantu thini eyibhadlile le nto yalapha le nkonzo. Silungisa phaa enye into nangoku naxa sine-meeting phaa uthi usanantsika phaa sithi sekwi-meeting kaloku ne-HR ufike xa kukwabe nabancinci njengoba sikwi-meeting sixolile siya zenkonzo nantsi yi-leader for upakile. Uyadlala i-age ngoku, ilibele uba athe izosichana ke ngoku. Izosichana ke ngoku le nto. Ewe, sike sathi ke komnye unyaka sasize ukuze kuba ingathi le nto abantu abadala masibafosele, siyabafosela abantu abadala bangene kwi-leadership, because yaxenye sithetha into enzima apha, sixoxa i-meeting case enzima, uyadlula iplane apha esibile, wavela loo mzali wathi, "Ngiphathela ibhanana." No, ah, izosithanda le. Let us fix abantu abadala must occupy positions of leadership. We have our old people in this church, we have, and siyabacela. That is why ngoku into endiyiqalileyo kukuba ndibathande ngokungekho leadership umdala, ndikuthathe uattend ii-trainings, because laa nto koyika ngenye into athi ucifana uba uzofika sekukwazi, kanti yonke nje kubabona ohlobo le besiclip bangena ezatrading. So kunabantu ezobathatha, oosister Lulu uyabaleka, usister Lulu uyafuna ukusebenza but uyabaleka. There is a lot efuna ndimtitshe ngayo nokusebenza i-team work. Uneskill i-team work, uzozidiscover phaa into ezininzi. We need osisilulu phaa, amen. Many people efuneka baye, hayi ngoba sithi leadership uyomamela so that we build leaders for next year, enze xa kuphume abanye kungabikho gap. Yabona inkonzo xa kuthiwa ke ngoku yabantu besikolo, ufumaniseke heyi, siyasokola ngoku, asikwazi uxoxana. Ngoku sikhokela imali, iconference seyifikile, ukuloncedo, hayi, ubhale i-exam, madoda, ubhale i-exam ilida yonke. So we are trying to fix ezo nto enkonzweni. Siyacela abantu abadala mabangayithandi i-backseat. Laa nto kuyo umva, it is killing your church, itsalisa nzima. We need all people to come forward Sidinga abantu abadala baze and then ngaphambili. We work as a team in the church. Sisebenze njengeqembu. Amen. Noba ke ingacaci ngoku le nto, kodwa it's serious, amen. Laa nto yobangela nabo, there are many people abafuna ukuza, bathi bona andiyothina ebantwaneni, amen. So what we are doing now, silungisa uba kwabantu abadala bangathi abantwana nyhani loo ntona. Ujonge iifoto ze-leadership training, jonga kungena nje umyoli phaa, umntu odlula uphela lithema xa, hayi, phela ithema, uthi gqina abancinci. Ewe, we must see abantu abadala give, not that abantu abancinci awazubakho, because we need young people, but kodwa mababe khona, ingabi majority young people, because unga-active enkonzweni, ane unga-active, you are available, but i-majority i-age iyathetha, because the more ukhulu uba matured nendlela ojonga izinto. Umntana xa ifeyisa izinto iyakhala, uyakha ngumntana uba hey, ukhutyekiswe ngoba akuthiwanga amen kwidepartment yakhe, akubethe, which is ke ngoku inida laa nto. Umntu omdala akazoya ezo nto, umatured. So laa nto yoba matured, ukhula spiritual, bakhule spiritual, but ke ngoku siphinda silungise ne-age eyo le nto. Ungxolisa, kungxolisa, ungxolisa, ungxolisa, ungxolisa uba kutheni into zezo nto, iphinde ibuye ingqondo endlini, hayi kaloku dakalani sesa, uphinde ubuye uzibambe, uphinde ngokuzolwa umntwana ulidama, uthe unento uqoma kanene, umane uzilungisa ukuthi hayi nje ngeke kuzoba right. Wena ulinde nje yini somane mhlawumbi kulo nyaka plus faneleke kuthiwa yaza iphethe yakulo nyaka, qhubeke uzotsho babe better, because xa ukhula nange-age nendlela okwenza ngayo izinto iye ikhule. So yona indaba ye-maturity awuyifundiswa, uyifunda yenziwa automatically the more ukhula, amen. So zizinto ke ezininzi you have to explain that, but abantu abadala you don't repeat. Ifana nokunqanda into, soze unqande kaninzi umntu omdala uthi ihamba ngohlobo umntu omkhulu. Umntu omkhulu nobe ebeyiphazamile soze ayibhuti, but umntana uzoyiphinda aphinde okoko laa nto, amen. So we need young people, because abantu abatsha mabangene kwi-leadership is very important, it's good, but bangabi banintsi. Le nto esiyilungisayo, amen. And bangena ngoba wonke umuntu omdala, ibazalwane, ndiyacela bayingakuseni abantu abakhulu. Awuyifulfill into yecalling yakho xa ungafuni ukwenza nto enkonzweni, awuyani nento yokusindiswa kwakho yintoni. Sidinge ukhona nawe, uzoba nesidingo qha. Into endiyivilayo uthi umxela uThixo, kanti nenkonzo iyadinga, awufuni wena yonke into ufuna uphuma kuyo, and laa nto ungafuni uphuma because into yokuba kwi-leadership ibangela ubophelele, kutsho ukuthi awufuni uphathwa. Umntu ungafuni uphathwa, there is a problem apha kuwe. Deal with laa nto, because kuba khona istructure, iqonda uba awufuni uba accountable. Yonke into enestructure phakathi enkonzweni funeka ubeka, uyiba accountable. So yile laa nto leyo ungafuni ubhebhethe yonke into. What are the purpose for you to come to church? There was a purpose, and the gift that is upon your life is there to bless the church. And then don't allow the devil to fool you so that you can die. Nanesi sipho ebesinonceda enkonzweni. Ngena engcwabeni u-empty. Ungabi useless ngexesha ubuphila. You are born to do something enkonzweni. Ukuthi wenze into ebandleni. Khona abantu abafika bexhabasha ezulwini. Kuthiwe asinokwazi ngena nezibheki ibifanele uzisebenzise izinto usesemhlabeni. Ezulwini lento yabona lento ungafuni yenza apha. Kukho abantu abafika ezulwini besexhabashini kuyabuza uba le talente wayigrumbela ntoni wena. So laa nto obuya umva suciva uba uyawise. Ha-a. Siyake sisokole sidinga abantu abadala sisokole. Uphuma ufuna ukuphuma kwinto yonke enkonzweni. Ithini na because ekugqibeleni sakuyokunika iduty. If you don't want to do something in the church, Uba ufuna ukwenza into ebandleni. ukunika iduty ungaqondi. It is your duty. Khona le nto uzoyenza ungayiqondi wena uba ever since you have no duties, kulula to criticize when you are not part of something. Kulula criticize. It's easy to see wrong things because you're not the part of the leadership. You always point fingers. Ukhomba wena. Amen. You always complain. Soloko ukhona Usoloko ukhubeka kunenhliziyo encinci because you are not there. ngoba Be part of the team that is working in the church. Do something enkonzweni. We've been preaching about that. Ndiyasishumayela loo nto. Amen. So that is why they were doing this. You see le nto yenzekayo. Want people to every man akabe nento yokwenza. Amen. Uba akabikho nto yokwenza, yiba sense uamen wena. At least uamen wakho. Awukho nto yenzayo na awufiki early, awumisi isitulo. No amen naye ke ngoku unasenkonzweni. Mayibe khona le nto yenzayo. Amen. Siyava abangcwele. Hope we understand what I'm saying. Kodwa ke socela umntana omzakho asibulise bazalwane. Amen. Nika imayiki noba ke akuphakamanga. Andifuni aphakame ugo ngifuna athethe ehleli phansi. Amen. Simzame izandla akasimolweni nje. Molweni bazalwane. Ndiyabulisa ngegama leNkosi uKristu yaseNazaretha. Ndibulisa umfundisi wam uNkosi Hayi khona. Ndibulisa bonke abantu abangcwele. Amen. Entweni ngegama leNkosi. Ndiyabulela ke xa uthanda okanye ndidala. Ndibulela uYesu bazalwane ondincedayo. Nditha Nkosi uYesu. Ude ube lapha esandigcinile. Ndiyambonga andimazi ongangaye. Ngangabonga uYesu. Ngoba uyandinceda bazalwane kuse kunzima ndibone sekurayithi. Kungekho nto ndiyisebenzisileyo. Ndiyambulela ke ndimenza mkhulu entliziyweni yam. Ngangabonga uYesu. Ndiyamthanda uYesu bazalwane. Ewe kona ndiyabona uba noko ke indlela ngoku. Kodwa ndiyamthanda uYesu. Amen. Ndiyabona kukhona umzimba udinga nentliziyo. Andazi ngantoni nguye uThixo endigcina bazalwane. Ndigcinele ezwini lakhe. Kude kwalapha ndisamazi uYesu bazalwane. Makabonge uYesu futhi ndiyamthanda ndibesithi namhlanje andiyive andiyiva. Kube kwinto ethi hayi iyabangcono. Kule ke inkosi yam enguYesu Krestu iyona yandinceda emhlabeni. Yandisusa ebantwini bazalwane ndaphinda ndibeka kwakubo. Ndihlele apha ke ngenxa yoba uthanda uYesu bazalwane. Amen. Akusathandi mna ngoku ilizwi kaThixo yandithathayo. Ndingazani nalo ke mna. Ndandihamba uzithandela ke emhlabeni. Ngoku andisazithandeli kukho umntu andenza ndithande. Ah, Nkosi. Ngabonga uYesu. Iyandinceda ke bazalwane loo nto. Ngoba ndileqomba kunzima kum. Kubone sekurayithi. Amen. Uyabona ukhona umntu ondilungisayo ongendimanga. Makabonge uYesu. Ndiyabulela kakhulu Thixo, ndibulela ke umntu akangqondi ngenkosi yam. Ubona endinceda ngethi khawumeke mama. Thixo, hayi ndimenze mkhulu emhlabeni Thixo nomama. Ndiyaqala ubona umzalwane wenzima. Amen. Makabonge uYesu. Bendingafuni utho phakathi kwenu, umntu akangcono phakathi kwabantu. Makabonge uYesu bazalwane. Nam ke ndiyasinda kulithi. Hallelujah. Hallelujah. Last bazalwane uma mujaji ifanele uba ungenile. Amen. Alungise something lapha enkonzweni. Sukuhambisa ulwimi lokulento engavelanga. Kumama ujaji, umama ujaji ngunobhala wenkonzo. Uba iprayer ayikho, suhambusile ebantwini inoba ayikho okanye ayikho, ungavanga mlomo usuka kumama ujaji. Most abantu abanye bajika apha kusithiwa inoba iprayer ayikho. Iprayer ibikhona apha. Mama Moti is still a new member of the church, but she was here. The old members, they don't like lantona prayer. Kukhona into endibuzile, ndabuza why ubuyile eprayeni, because the reason I was not here kwiprayer besiyohlamba laa ntente isuka ekhayelitsha, bisenza kube lapha enkonzweni, sohlamba nto kwenza nezinye izinto ke. Ndabuya ndabuyisa nezitulo, ndaca ndizokwazi ngoyiqalayo ifikayo ukuze ndibone fika. Ndisithi ndiyamka sokuqhubana iprayer. Now xa ndimbuza omnye uthi ubone enkonzweni kungekho bantu, ngoba assume uba iprayer ayikho. Bazalwane, unguwe umntu, sujika xa kubona akho bantu, unguwe umntu. Awukwazi uthi andibona ukuze iprayer mos ube kumntu kuqala wena. Awukwazi uthi andibonanga. Nalaa nto yoba iprayer yobani mayiphume laa mentality. We must learn to love prayer, fall in love with prayer. Masifunde uthanda umthandazo. So sukulindela wela nto ulindela uba ndabona ingathi abantu abekho. Hayi, yenza njalo. Uphuma endlini yakuprayer qha, ungoqala uba phayana wena, nothi uba ndibone abantu beke, that's not an excuse there. So ndiyacela ke bantu benkosi, let us change laa nto. Naba bantu bahambisa umama ujaji uzodila naloo nto nomama umzali. Mama ujaji ndicela banceka after church, because siyekile loba siyeke into siyinqande, because ayiqale into abantu abahambisa into engekhoyo. Ndifuna wethu bamfumane lo mntu mane ekhuphe iripoti, sibuze uba ubunyulwe ngubani ube ngunobhala wenkonzo. Sixele late olu suku loba waba ngunobhala wenkonzo, uhambise ebantwini, abantu bajike kuthiwe iprayer ayikho. Yoba ngabikho bantu, ungumntu wokuqala wena olandelayo umka kwakho uthi akho bantu. So iba ngumntu wokuqala ungene enkonzweni. Asizanga bantwini, size kuYesu. So asizanga motweni, uba yikho imoto ayithi loo nto akho prayer. So we teach a lot in this church, but it seems like we are excited by the teachings, but we don't follow, we don't do according. Ziimfundiso kodwa sizenzi. If really we are not here because we are not, we are following Jesus, one Uba Jesus, sikho labo basifunda. ii-actions zethu mazitsho. Our actions We must be should say here. so. Asithi umfundisi imoto ayikho, uYesu is available besize kuye kaloku. uYesu khona yena besize ngaye. Amen. Siyayiva bangcwele. So siyacela ke uSaturday uyalandela. Kumnandi ke ngoku akho neBible study ngoba zivaliwe, because xa kusebusika vele akuzoziwa. Amen. So that decide uba because ipetrol inyukile to come and see i-youth, feeding i-youth. Amen. So rather ke okay, obvious abazuza kwi-Bible study. Amen. I can use that time mhlawumbi noba kuthiwa kuvangela kwenye indawo, other areas. Amen. Because people are not available. Amen. Now seyisincedile ke i-praise and worship team. I-prayer iqala ngo-10. Iqale ngo-10 and then question this wathi hayi wa u-MC olapha ecangwini ufike late kwayena, uyazazi ufike late, and then sabona okay ke sizoke sibone ke ngokuba la xa siqala iprayer ngo-10 siqale sesingo-half 10, mhlawumbi kophinda ke ngoku kuphinde kube khona ubunzima. Now iprayer ke ngoku siyiqala ngo-10 ngoku. Amen. I-main service half 10 because mhlawumbi nalento kubanda uyabo. Praise God. Ngayiyo inogalelo. Yebo, bafuna kubacingela abantu, ndiyamcingela. Amen. Ndicingele. Suni xa ndisondela kuni niye ndibhekela kuni nani niya ku-11 ngoku. Ndandiza kuni ngoku niye ku-11. So ngo-10 must be here. Amen. Hallelujah. So we pray together bazalwane. Amen. So siyacela ke ngoba zethu umuntu osecanga kwakho ndiyakwazi uba uyayizwa ke ngunaye umjonge emzini. Umfundisi uthi ngo-10 ke ngazothela ngo-10. 10. Ithi ke ngoku waphinda wavala neBible study. Hallelujah. Amen. Kaloku ngoku ndithi phaa kum uba heyi abazi abazali bake ndiyozithengela i-smart TV. Ndadownloada uNetflix phaa, ndadownloada, ndabukela The Cleaning Lady. Xa iphela le nto, ayipheli okokoko, caba yisizini ngesizini. Ndaqoba abazi umntu wam, Thixo kanatyala, ndizohlala kuNetflix ngeveki. Faka ikho eliplasma phake, ndiyifaka apha, ndimawuntele ibhedi, ndimawuntele apha. Ndizofuna uyothenga laa ntlama kwaSpar, ndiyenze umbhako nekofu, ndimane uthi dibhu apha, nditsale extension ematweni lapha, tata tafile yam engaka, iikofu zonke zelapha. Andikamdubula that clinic, smart TV silapha ndawo. Kaloku ndinikwa i-leave mos, abazi mna I'm available, I can come. Zinintsi into endinozititsha wesi xa bengazi, athi smart TV edumile baca. Andibhatale idishi, ndibetha apha ifilimu, ndiyayiguglisha endiyifuna, isizini ngesizini mntanam, andingayigqibi nale ndikuyo, ndiyingqamele. Qala ndiyakubulela basangongazi mntanetata. Eyi, ndihleli kwi-smart TV mntana, wasikakrazwa noplastiki. Umfundisi wakho, if we are not keeping busy, it's up to you, because zikhona nazo kwezabhizini, naxa unengxaki uyathula uphele. Uyazi umfundisi wakho abe busy is there to pray for your life, is there to Uzokuthandazela. Xa ndinikwa i-leave, ndiyeyeke laa nto yhu, ndiseyiveka kuyipetroli ke, ndihlale indlu yam, ndihlale. Hayi, obusibangcwele, xa ningakwazi kuza, hayi, nam ndihleli andihlali kwiplasma, ndihleli kwi-smart TV, ndithi smart TV. Amen, praise God. Ewe kaloku, ngoba nam xa ndilapha bahleli ezitivini zabo, ndithi kaloku iinto ezizithethayo zidinga abantu babe khona endlini. Xa bengekho, must at home. So those Bible studies are so powerful. Those who attend those Bible studies, they can witness. Abo bazayo Promise, we're talking bangakwazi about ungqina. What is salvation? We're talking about Besithetha ngokuthini? very Insindiso explaining namandla God. sicacise. Amen. If people are not available, Kodwa abantu bebengekho. if people are not available, Ukuba abantu abakho, then what's the point of being here? kuyonceda ntoni uba Hallelujah. Kodwa ndiselenjonga phantsi bangcwele, utheni caba isisazela le nto yoba abantu abangabikho, qoba ebuso bakho, qoba ubone xa kutheni uba uvume iyakutyala into, nobuso buyarhazela ukujonga phaa. Ungayityhila iBhayibhile engekho vesi, uba yeyi, manje zihamba nyhani. Hallelujah. Praise God. But we are going to emphasize this thing kwi-department, all the leaders. Sizoyiqinisa nale nto kwiidepartment zonke nakwiinkokheli. Mamela bazinceda, nantsi enye into yoba understand xa sasilungisa ukuba available kwabantu enkonzweni, akho nto ikuofendayo, kodwa zazi uba ngumsebenzi awundidi uba ukhubeke, because ufuna sicorrectile. Ewe, zezinye you must fix your mind. If there is something ebalulekileyo kufuneka iyenze iyefamily, yabo, it was very important something kanje umsebenzi kanje, loo nto yefamily. Kaloku ayizulu loo nto, masingayiribuke into abantu abangaripoti enkonzweni. Nawe xa ungaripotanga, asithi umntu ayikho into engenokubamba ungabonakali, ikhona, but kaloku nawe xa ikhona, kukhona ongenayo, niye kumfundisa alungisa inkonzo. Uqumba wena uyazazi uba ungabikho bakho bunesizathu esivakalayo, so myeke umfundisi. Into xa uyayeka umfundisi alungisa inkonzo, ngoba ukhona lo ndingamaziyo mna oyidingayo le nto ithethwayo, and nam uba ndenzi kakuhle, mhlawumbi ndibambeka izinto qha bengingaripoti, now ndizoripota. You learning something ke, sifunda into. Amen. So last week we talk about respecting church leaders. Do you remember that? Talk about respecting church leaders. Amen. We talk about that last week. Sithetha ngaloo nto ngokupheleleyo. And then respecting church leaders is a biblical principle Ukuhlonipha iinkokheli zebandla ngumgaqo wasebhayibhileni rooted in the understanding that they are appointed by God ohleli ekuthinini ukuthi bagcotywe nguThixo, bakhethwe nguThixo to shepherd the congregation, ukuba baluse ibandla, watch over souls, bagade imiphefumlo, and maintain order in the body of Christ. Bagcine ucwangco emzimbeni kaThixo. So that's why we need to respect leaders. Yiyo into funeka sizihloniphile iinkokheli. Siyayibona le nto. So we remember that last week. Yeah. Siyayikhumbula loo nto. Then we read on the book of Acts, Acts 20 verse 28. Amen. Safunda incwadi yeZenzo 20 verse 28. Read it for me. No. 28. Zilumkeleni ngoko nawo wonke umhlambi. Athe uMoya oyiNgcwele wanimisa ukuba ngabaveleli bawo, ukuba nilaluse ibandla likaThixo awazizuzelayo ngelilelakhe igazi. Amen. Therefore, take heed to yourselves, to all the flock among which the Holy Spirit had made you overseers, to shepherd the church of God, which he purchased with his own blood. Amen. Let's notice that Masiqaphele le nto. the Holy Spirit Umoya oyiNgcwele has made you. unenzile. Ndifunda ke mntana. Amen. Usuka first. Khandifunda ndiboni kakuhle apha ndifunda le ndawo the Holy Spirit ndiboni kakuhle. Athe uMoya oyiNgcwele wani Suhamba kaloku ndifuna izibhekisa apha kum. Zisulele apha so that ungaphindi uthathe omnye umgama ubuyise izibhekisile. Eh? Athe uMoya oyiNgcwele wanimisa ukuba ngabaveleli bawo, ukuba nilaluse ibandla likaThixo. Ke iyakhumbula last week sitshilo sathi i-leadership yalapha enkonzweni ayi-appointwanga ngumfundisi, appointwe nguThixo. UThixo kayi-appoint, umfundisi kayi-appoint umntu uthunywe nguThixo. Amen. So xa u-appoint ubaleke urefuse kuThixo. Neva loo nto le? Because itsho phayana, that's why ithi xa kuthiwa ude atsho masabaphosile, zinyuleleni phakathi kwenu. Yeva laa nto le? Njengoba benyula bona kanti it's not them because bayithandazile. It is the finger of God that appoint a leader. Through pastor. Ngomfundisi. So laa nto refuse ungafuni, hayi andifuni kwenza nto mna, ndifuna ukwenza nje. Amen. If you are not, if you, because to be a leader is to build. Uba You are inkokheli building. kokwakha. Then if you refuse to build, Uba ufuna ukwakha, you'll destroy automatically. uzochitha. Because you don't want to build. Ngoba ufuna ukwakha. Amen. So they are appointed by the Holy Spirit. Bakhethwa uMoya oNgcwele. Phakathi 20, yayibona la, phakathi 28. The Holy Spirit has made you overseers. Umoya oNgcwele unenze naba ngabaveleli bawo. Amen. Bakwazi ukuthi be overseer kukujonga yonke umonakalo. Set order in the church. That's the duty of the leadership. That is why ungabeka ixesha bazali, if you disrespect i-leadership, uzayibona loo nto. Bawuhloniphi inkokheli. Xa xa ethetha umama ujaji uyithathe light, xa ethetha usister Kevin uthathe light, uthathe ngantweni uyithathe light, funa kuze ufunde. Usazoyibona loo nto leyo. Xa usikwa ngabo. Because mna ndiyaphuma kulaa nto. Xa sawuthi lo mntu manje uzulise avele atsale i-constitution athi andifundisi phambi kokusho qaphela ncinci khona. Andiyazi. And you don't know that most of the things, because inkonzo must be controlled by the leadership of the church. Ibandla malawulwe yinkokheli, ziinkokheli zebandla. Amen. Mna kwipoint yoba ndithi ndiripotwe ndokhuze naloo nto, uzuciva yini all the things mna andizazi why, because iduty yam is to preach the word. Umsebenzi wam kukushumayela So, ilizwi. lena i-emphasize ndikucengana nentliziyo yakho because usezogxothwa kulo mntu umdelelayo. Ufike uthi undiripotela mna usithi ndithi andinamandla nam ndoyika uphendula ngandigxotha nam kulaa nkonzo. So learn to respect leader. Funda ukuhlonipha Zicenge laa nto. inkokheli. Sukuthi uzenza bhetere, akazenzi bhetere, yiofisi embangela enze ngolu hlobo. Every instruction that is coming from your leader Wonke umyalelo osuka is kwinkokheli constitutional. yakho usemthethweni. Lapha emgaqweni wenkonzo. So a leader will never akunike instructions that are against the church. So zikhokeli- Respect as you, the same way you respect the pastor. Hlonipha ngale ndlela uhlonipha ngayo umfundisi wakho. Amen. Then ukujika i-leader, yokusikwa i-leader. Yokusikwa nami ndothuka uba, hey, usikelwe ntoni ngoku? Yosikwa i-leader, yosikwa ngandini? Andindiva le nto ndiyitsho bazali. Ngoba iyaphuma laa nto i-leadership uba iyoripota umntu ongafuni utshintsha. Inamgaqo lapha kwethi xa umntu ongafuni umamela senzeni, ayidingi bafonele umfundisi. And banelungelo. Izayibona le nto nje, banelungelo. Apho mna ndizothi kwenze nje kuthiwa, hayi, umfundisi sasikuxelela nje kodwa uzoyenza, siyigqibile le case. Uhlale phantsi bantu uthi xa ngena kuthi, eyi, awusenzini enkonzini, mani ukwethe. Ndiyabawela wenze qha ndibanjwe nam ndithi ndisithi kuthiwe, article number 4 section bana awukwazi utshintsha le nto, ndiqombe you hand. Akho nto ndinoyenza. So we must respect the leadership. Masihloniphe inkokheli. Amen. Ngabo who set order the church. Ngabo ababamba ucwangco ebandleni. Amen. Banelungelo futhi, yabona kwesi structure senkonzo, banelungelo lokukhupha. Abazentshini banelungelo lokukhupha. Ukhutshwe futhi ukhutshwe kakuhle. Mna sendibuza nje, why apho ubani? Bathi hayi, hayi samkhupha. Oh, ndithi hayi, hayi, samkhupha, samkhupha nje. You must know uba they are not doing wrong. Yazi ukuba benzi That's the duty of the leadership. Then Singumsebenzi wabo lo. it will help you loo nto leyo if you respect the pastor, Iyakunceda uba xa if you respect the church, uhlonipha ibandla. show by how you treat leadership. Bonisa ngendlela ohlonipha Respect ngazo iinkokheli, zihloniphe iinkokheli. Kwamna ndiemphasize loo nto, andifuni leadership ezothi itshikwe ngumntu okanye uthi respect leadership. Hlonipha iinkokheli. Inye into xa kukhawuleza umntu ongafuni umamela ndiyibuza kwi-leadership, nihleli ntoni ningamsiki yena lo mntu? Ngoba unisebenzisa kakubi to work in the church. Amen. So that is another thing that we emphasize last week. And then we read the book of Hebrews 13 verse 17. Do you remember most that? 13 verse 17. 17. Yeah. Bathambele nabakhokeli benu, It obey who rule over you. Obey. bathobeleni. To obey is to be under control. Ukuthobela kukuvuma ukulawulwa. You are under control. Uyalawulwa. Amen. And they are ruling, they are controlling you. Bayanilawula. Rule over you. To rule is to control. Ukuphatha You- kukulawula. Uyabona, u-set the marching order. Beka indlela omakwanjwe ngayo. Amen. You are not there to question that. You must follow the instructions. Landela imiyalelo wena So we suyibo. must respect leadership bangcwele. Masiyihloniphe. And le leadership siyayicela nayo kaloku ingenze izinto ezifana uba zinqandwa kubantu abalandelayo. Nawe at least if ufuna abantu babe khona kwizinto nawe kaloku susityhafise because abantu bokopa apha kuwe uzonqanda njani kwawena uripota uattend into. At least nawe iba ngumzekelo susityhafisa nawe leader kaloku yini bawo. Amen. Now the Bible describes leaders as servant leaders IBhayibhile izichaza iinkokheli njengabasebenzi who deserve honor, esteem, and obedience, abafanele kukuthotyelwa nentlonipho yonke, not for their own gain, bengenzeli inzuzo but for yabo, the sake of the gospel and spiritual truth. kodwa benzela ukukhula kwamoya nangenxa yevangeli. That's what the Bible says. They need that esteem, respect, esteem. Laa ntlonipho isisimanga. Deske omnye umntu onothi interpret athi, yho hayi niyabakhonza abantu benkonzweni. It's biblical. Isezwini. Laa ntlonipho isisimanga. If ngendlela oresponda ngayo, namazwi akho, enamazwi ungafani wawaphosa. When you talk to leadership, yabona, awaphosa, yabona, awukwazi ukuthi ondidikiwe. Those words are sensitive. Loo mazwi abucayi kakhulu. Oh, ayisuka. Ayayimosha yonke noba into yakho ibisebenzisa ukuza nazo besivakala, but unohayisuka. Ndidikiwe mna. Yho, yabona ngamagama ufanele wa-avoid. Amen. They are sensitive. Angayijika yonke into. Yabona bazalwane, funeka simsebenze umntu wethu omdala ngoba uzomane ehlala evuka. Amen. Uzomane ehlala evuka. Because xa sevukile uzoxaka wena, hayi the church. Words are like a seed. Amazwi afana You nembewu. cannot reverse what you have said. Awukwazi uyibuyisela Cannot. le nto ukuthi So, ubuyithethile. think before you say something. Because you cannot reverse. Ngoba awukwazi uyibuyisela. Iphise eyi-one icime yonke entire yonke into yakho ayenze into icime. And interpret benenye interpretation ngawe. So like, ngathi no spirit lo kukhona iinhlantsana ezimane utata. Yewe kanti ngoku laa nto yokubhaptizwa kwakho sibona uba zange afe malungu wayeyoqubha. The evidence that you are baptized. Ubungqina bobubhaptiziwe. Asikwazi ubona esaa similo sakudala. We don't want to see You are the old. short-tempered. Unomsindo. Uyakhalala. Amen. At least grow spiritual and deal with your old Khula person. kwamoya udile And pray umcele uThixo uba ubungumntu oyazi uba ubuyithethe ilayini ibe yi-one wena. Waziwa ngaloo nto. Not in the church. Hayi, not here. Amen. Apha siyakhiwa siyenziwa. Amen. Then we read on 1 Corinthians chapter 4 verse 1. 1 Corinthians chapter 4 verse 1. 1. Makenje njalo ke umuntu ubucinga ngathi athi singabakhonzi bakaKristu, athi singamagosa eemfihlelo zikaThixo. Titus 1 verse 7, the last one. 7. Kuba umvelele umelwe kukuba ngongena kumangaleleka njengegosa likaThixo, angabi ngowenza ukuzithandela kwakhe. That's okay. So it go back to leaders. Buyela kwiinkokheli. Asikwazi leaders uziphoxa ngeeduty zakho. Impendulo ozoyikhupha impendulo ebonakalisa uba wena ingathi awuzazi iiduty zakho. You can't do that. Awukwazi uyenza loo nto. Si-emphasize lokhu apha uba abantu they must follow the rules. Siqinelisa ukuthi abantu mabalandele umyalelo. So asikwazi xa sifuna siquestion ngeeduty zakho silindele ikhona into ozoyiphosa ikrakra. You can't as a leader. So nani leaders, as the more as ndizama ucengana nebandla zikwazi unirespecta nawe, kodwa sukwenza umthwalo kum. Kufumaniseke ngoku ndim ngoku ndidila nawe, because whatever that you are doing, Yonke into eyenzayo, those who are following you are abo watching. bakulandelayo bakubukele. Are watching how you behave. Babukele indlela owenza ngayo. Ubulala i-leadership yakho wena ngokwakho by how you behave. Nguwe ube ngowokuqala faithful even in tithing. Thembeka nasezishumini. Amen. Because xa uyilito ngathi makakwishumi, uzo-encourage njani kulaa department yakho uba makuthi ishumi? Unee-gaps ezininzi. From 2017 xa kujonga incwadi, hayi, wayekhuphe i-R25. From since 2017, nalo R25 siyichaza, siyidibanise xa sesihlanganisa ngenye into esiba lishumi, ngenye into esiba yi-30 cents, so yonke yenza i-R25. Laa nto ke izobangela you will never have laa courage to emphasize abeshumi, because by now uzonawo masikhwele ishumi kancane ngenxa ixesha sesigqitha. Awufuni uhlala kulaa nto yokucacisa ishumi because ibetha, because you must preach according what you are doing. Shumayela ngale ndlela wenza ngayo. Amen. Uba asingathi kaso presenter okwe-politicians. Politicians, they will say things so that they can get it go if they can gain i-vote. Oosopolitiki babothetha ukuze bakwazi uvotelwa. And the teaching of today leka Sister Kim is very important so that we cannot be abused by politicians. Ukuze singaxhatshazwa We ngoosopolitiki. don't beg them. They are not taking from their own pockets. Ziimali esuke ebantwini ezenze izinto. Uma sithi hayi somvele ngoba usenzele le nale, ayenziwa nguye. It's money, is your monies. Imali yakho. Wena bamele nje babeke baba bayitreat bayenze njani. You can't vote umuntu ngenxa yegrant. It's your rights. And then once a leader is itsho ithi, "I don't care about your rights." Bakhe inkokheli yathi Oh, don't vote for that person. Sumvotele. Umuntu omakumvote ngumuntu othi uyayikhathalela ivoti yakho, because xa uvotela umuntu uvotela abe yivoice yakho, umqeshile. Hayi, we don't need bosses, we need leaders. So once umuntu ka-leader I mentioned, "I don't care ngevoti yakho," uvotela ntoni umuntu ongayikhathalanga? Because ivoti yakho i-important, is your vote is your voice. Voti yakho. And after that, "I don't care about your vote," aphinde athi ekugqibeleni, "Register to vote." How can we must register? You don't care about our votes. Uthi awunandaba nevoti zethu. Amen. So it tells us laa nto ayitshoyo uba now it educate us. Awubheki, asiyiceleli uba makufakwe ithapa, yimali yethu, we demand it. Siyayifuna. Amen. Imali yethu. Akekho umuntu othi kuba wena ungenamali okanye ungaphangeli. Uyatekswa ngayo yonke into eyenzayo, uyayiva ke? Amen. So ugovernment akasenzeli ifavor. No. Uqeshwe ngabantu. Amen. That is why nangoku i-Christians zimile ziyademanda kuba lo mama ufuna ucontrol inkonzo. Umile mama ufuna ucontrol inkonzo, ukuvala inkonzo, wenza unothando, forgetting that she was appointed by us. Libeka wakhethwa sithi. Futhi uprotect i-rights zabantu, kanti abantu bayakhala nje kwayena ngale ndlela yenza ngayo. So basenza amagunya, forgetting that you have voted them. Baleka. And these things must educate us so that the time urhulumente efuna usilawula ezinothando, we stand and tell them about our own rights. Ukuze sime. We have the rights. Wethu sinelungelo nathi. Praise God. We don't deny that kukhona ii-problems emabandleni. Asiphiki uba sinazo Khona abantu abatyela imali emabandleni. There are many things ezenzeka emabandleni, but not all the churches. I-criminal mayitreatwe njengenye i-criminal. Njengoba we have the rapist napha kwii-politicians, akuthiwa kuvalwa imibutho, badila nalo irape phaa politicians. In fact bona bakwazi nyoba akabambeki bona bewrong. Now asinokwazi ke ngosimele sifele ii-rapist thina ezingazaziyo. Sitsho if there is a criminal emabandleni, makunga-affectwa zonke iinkonzo. It goes to a point yoba as a church, ndithe qaqanyaka igadi into ozoyiposta, into ozoyithetha, kanti wenze own goal ebandleni kwawena ukhona. If there are no rapists apha enkonzweni yakho, why are you sharing? Because yonke laa nto it give power those who are against the church. So whatever uba kuwrong ebandleni, silungisa nabaphakathi so that the world must not see. Ukuze ibandla lingakwazi. Don't do work points. And we own goal, we don't, noba kuthiwa kwenzeka ntoni, kuthengwe enye, but we don't comment. Asikhomenti. So ibi-own goal because ilizwe lobaba isizathu songayo ezinkonzweni. We don't do own goal. Asenze ezo nto thina. Ukuba ni-politicians defendayo inayo igotywe, why akudefende? Ngoba kuprotect i-organization. Bathi wena uva kuthiwa uyatshelwa ngumntu ezothi ayimelemela, hayi no, le nto yenzekileyo kuthe kwathi, hayi, bathi xa beleqaleni bathi kudala samdefenda lo mntu, banyanisile. Wena uke ungenza i-own goal wena kupolitical and expecting that yokuba nivote. No, if you expect people to come, wena thetha ngokwale ndawo kuyo, yabona uba ndithi omahlala abaphaphayo bandika iquestion ithi nokhonze bhetele, awumazi omnye umahlala umbonayo every Sunday, ubona lo. So kutsho ukuthi ke ngoku unika iquestion, usinda la mahlala uba ava endini nalo mahlalo. You are doing your own goal. Wenza into zakho. Amen. We don't deny that there are corruption in churches, but we are not going to do your own goal. We will defend the church. So kumele ibandla. We are going to defend the church Sizele team. ukumela ibandla. And then you are not know your calling if you don't defend the church. Awulazi ubizo lokuba umelanga ibandla. Amen. Goes back to, do you know that even the leadership, not all they always do right. Nakwinkokhela basoloko. But I have for my own time Kodwa ndinalo with the leaders to deal with them. Ukuze ndijongane nabo. So we must draw into ezinjalo, bazalwane. The world, the church is hated. Ibandla liyacashelwa. And asizolinika ilizwi lobambelela. Mayingaphumi nam, mayiphume nabanye abantu, but wena uthi I should not ingiphume nam. Amen. Because if they attack this pastor today, Kuba bamhlasela tomorrow they will attack your pastor. Ngomso bawuhlasela. What are you going to say? Uzothini? Once the pastor is attacked, Uba kuthiwa umfundisi the church is wahlaselwa, going to die automatically. ibandla lizokufa ngoko nangoko. Amen. So our duty is to pray for the church, to pray for the leaders, Ukuthandazela iinkokheli so that zebandla. every attack that is coming to the Ukuze church lonke uhlaselo must not be luzebandleni able to malungakwazi defeat us. ukuze nisinqobe. Because every attack that's enkonzweni, it shows us that we have failed to stand in the gap and pray for the Lonke church. uhlaselo luzebandleni luthela ukuthi We are good to notice wrong things in the church, but we are failed to pray for the things that are wrong in the church. When are we going to pray? Sizothandaza nini? Let us not do it own goal, because own goal is when you don't pray for the church. Uba senza into zethu kodwa We don't talk, Tina, as a children of God, we don't talk about problems. Asithethi ke ngcingcebo. We pray about the problems. Siyathandaza ngazo. Amen. So, reason ngiyenda ngokuloo nto leyo. Ziphi iiglasi ezipeki zakuncikazwanga efakwa? Oh, ndicazwile, ndicasizama izandla efakwa. Amen. There is something that we are going to emphasize soon. Amen. Khona into ezoyigxininisa About soul winning, Ngokuzuza that is the imiphefumulo. purpose of the church. So Injongo yebandla. ndiyacela bandla lenkosi, ene whatever scandal that will happen lize kwenye mandla imandla, let's learn not to attend those things. Let's learn to pray about that church. Masefunda ukuthandaza ngelo Not bandla. that we promote into wrong. Hayi ngoba siyayikhuthaza into No. engeyiyo. Understanding ba see ithini calling yethu, we are the soul winners, not the Thina singabazuzi bemiphefumulo. Naluphazamileyo yaba laa mntu uphazamileyo phaa uphazame ngemistake one wathu watrenda, kanti unyamezela abantu bebephazama iminyaka, bamkela apha enkonzweni, ba-encourage, athi omnye bendinxilela, athi hayi ungayeka oko betya izolo abantu, yena uzogwetyelwa loo nto, kuthiwe agwetyelwe ucinye yonke imisebenzi, kodwa laa mntu ebema nawe egephini xa uthi ndicela uba ntoni mandifundise indoda zakhe u-ABC, akuthande akugxothe enkonzweni, but the church failed to. This is the agenda of the devil. Because uyayazi if this church is a trouble in Thembalethu, Uba eli I must not destroy the church. Obviously, pastor Isibandla. uzosiphinda uhlanganise umhlanga hlangane. Kuyawuphasela ngabo siphinde solanda abanye bame bakhubeke sezindlini siphinde sibalande. But if I can be able to turn the church to be against the leader, Ungakwazi ukujika ibandla libe ngaphezu komfundisi. Sizoziqhubekela ngoba ziyaxoka. Mhla yaze yavalwa. There are many churches that are closed today. Khona amabandla amaninzi avalwe namhlanje. You know there are many churches always suppose avalwa, but i-church members zama. Zikhona kube zikhe za-attack, niyazazi. Onike athe kwangoku yatrenda trenda ngomntu misunderstanding between yena nonkosikazi wakhe. Bama abami ngoba bathi pastor uright, bama ngoba sithi if we allow le attack it will cause us siyohlala ezindlini. Namhlanje uba no-go back laa nkonzo iphinde yakhula kuqhubeka imkile laa nto. It was a small thing umfundisi wayilungisa nonkosikazi. Don't allow one mistake to destroy the church. Ngenxa yemistake The church zavalwayo ngoku because the church members abazazi why that they're in the church. If God has called you to that church, why you allow the devil to destroy the same church every year? Unless you are doubting that you uhamba nabanye. If you believe that I am called by God to join this church, you will stand with the church. Noba iyapavela noba ayipavela. You stand with the church. Uzoma nalibandla. Loo nto awutekelela inkonzo awuyithetha awufuna awunodelela nto ebahleni. It goes back this thing where kwinto yoba uba utata wam ndenza umzekelo akho njani umzekelo sensithi manditshentshe omnye kodwa sithi kuthiwa utata wam uba imfuyo ndiyayazi uyiba manyana ndiyayazi nam xa ndifika phaa eshop ndiyothenga ndive kuthiwa yela itime kuthiwa ilimfuyo ikhohlakele laa nto leya ucinga ndizova ikhohlakele nyhani kuba buhlungu because utata wam wenza into wrong but bahlungu I have and no comment but i-church members xa bathe mkhozi wakho ngokuqala yhu hayi ndiyayibona nam laa nto yaphaa laa nto yaphayana on goal noba uyayibona but you defend yourself not to say what is happening is right but because I'm part of the church every attack that is attacking my church it attacks me. Well, but this statement is not saying we must promote wrong thing. You know, we as the structure senkonzo, when you look at the preaching of the church, ayivumelani ongenzi nje, but I'm teaching the church members. We are going to always be attacked. You cannot help it. You cannot help it. Because just like emhlabeni sisemfazweni. Asikafika ezulwini, we are fighting us. And we need to learn to defend each other. Sidinga ukufunda ukumelana. Amen. Niyayiva le nto ndiyitsho na? Hello, niyayiva na? Lo mntanam, iphi chicken yam? Ha-a kaloku uxakana nechicken mntanam. Wasemzalisa. Iwesi not engantweni akandiphathi akandinikanga usilolo. Bebanjiwe. Amen. Zalelo lesa support kanganto uthengisa umleqwa amen. Let's support nami umleqwa imnandi. Awudi nokugalela i-aromat seyine-aromat zonke izispices ezipha uvele uyifake nje ube sewusitya seyiyonke into seyinayo awuthengi nesonka isonka usitsala ngapha yonke into seyikule drink izipha kuyo uyibetha nje. So ndiyacela let's support la mileqwa bazalwane. I always ndiyithenga phaa la mileqwa amen. But ke ndiyabona ndiye ngamandla kuthiwa kusheka mantshontsho. Amen. Let's support because ukuze omnye aphumelele nawe usufuna into kwenye indawo. Hayi, nasemnyaka hayi urongo kodwa nje. Nawe hayi maphayana uma uthi akho nto izoma apho mayikamvundile. So let's learn ngoba ukuze kunyukane ukuba yabona amaPakistan awamanga lawa Pakistan ngathi into bengenoyenza. Azikhona ishop thina sifuna ukwelita kubaXhosa. And uba unengxaki la shop awuyi kulaa ndlu. Kanti amaPakistani ona noba engakwelita kuyaxoka kodwa le veki uzawuphinda ubuye uzoqhuba uqhuba uphinde uye phaa. Amen. Bona babambene basapotana. That's a unit. Amen. Ukuba nje kumonelana nje kuthi. Amen. So what I'm going to talk about today is bad. That's my intro that you must know your position as the church. The church is then you must defend the church. Amen. Umuntu ka isithi uyayithethelela umfundisi wakhe uyamthethelela inkonzo uthi ngamagama kwiposition right. Uyamthethelela. Wena ukutheni uku because you hate my pastor, you want me to hate to join you kulo hatred yakho. Soon what 40s sizomcaphukela ngolwami ucaphukele not ngolwakho. Amen. Happy people want you to ngoba official lo hlobo zijoyinele meme kulo meme yakho. Amen. Ngoba even the love of the church asivelanga salitreat abantu abantu. People abafuna uthando bayithande inkonzo yabo. Amen. Bengayipracticeanga lento lapha kubo. So xa iluphelile kuwe. Kuqhamuka kwe-earphones eziqhaweka icala, sufuna kaloku ndijoyine loo nto, kuqhawuke zakho ngendawo ezam zisasebenza. Amen. I want to talk about Great Commission. Ndifuna uthetha ngomyalelo. Those who attended imvuselo phaa kwamamuzweni, there are some things that I'm going to touch sebezithathwe nguSivu phaa about soul winning. Amen. My message link with that message. Umyalezo wam unxulumene nalo kaSivu. And I'm here to emphasize again Ndizogxininisa about kwakhona the importance of soul winning. ngokubaluleka kokuzuza Ikhona imiphefumlo. ikhona bazalwane. So if we don't win souls, Uba siyizuza we are imiphefumlo, no longer the church. asiselilo ibandla. When we are winning soul, we are Uba identifying sizuza heaven imiphefumlo, as the church. siyabonwa ezulwini njengebandla. And soul winning is not to put the tent. Ayikokubeka ntente. Soul winning is to preach to everyone. Kukushumayela You use your kumntu Facebook wonke. to preach. You use your WhatsApp to preach. You preach at work. You preach everywhere. Ushumayele emsebenzini yonke indawo. Amen. So into yesoul winning masingahambi iphume. That's the duty of the church. Umsebenzi webandla lowo. Amen. Sikhona abantu benkosi. Now even the no, not that they are going to fix triples way to back, so that because this tent is too small, we need to preach more. Sidinga ukushumayela kakhulu. Iyakulaa nto yoba nje bandincedisana ne with I'm doing soul winnings, and then now kukhona abazalwane basondeze bashumayele nam, kungoba ndifuna uphuma kukhe kubekho abantu abavuka basinemvusele endaweni ethile. Amen. Ungasokuba le nto isokuba ngumfundisi mayibona sibulezi izibindi bangcwele. Kukhe uphuma abantu bathi ndifuna uhosta imvusele endaweni ethile. Athi andinazo izixhobo zikhona, ayovangela aze nabantu. Amen. Funeka iphume abafundisi because it's part of the church. Everyone must win souls. Wonke umntu makazuze Ungayocela imiphefumlo. open air ubize kushunyelwe phaa. I need ne keyboard loo nto udlala phaa. Awo udlala mangoba, udlala mangoba. Ukhona umfundisi wenza loo nto waseSwaziland. Udlala mangoba, udlala mangoba, udlala mangoba. Xa igqiba athi ugqayize yezwini lenkosi. Abantu bagcwala apha, bava la praise and worship. Nayo iyatshuma. Udlala mangoba, udlala la praise and worship, udlala into ene phaa. Ayidlala, ayidlala. Xa iphelayo uyezwini lenkosi. Why wena unida kubekho keyboard player? Because we don't need keyboard player. Someone will preach there. Ungathatha ispeaker uzidlalela foni wedwa, ushumayele ugqiba kwakho. Amen. Zininzi iishop. Amen. We need people to do that. Sidinga abantu abazokwenza loo Ube nedate nje uthi ngale date ngicela le date ngiboleka isound akho busy na. Usithathe isound uzithele cu, udlale praise and worship, prepare wenzela ntoni? Le nto uba umbona uqoba andingisike lethu kule nkonzo yeke umbincele ube usenzela ipulpit ke ngoku. Unepulpit yakho ke ngoku. Yabo, uthakele loo tafulana nje uthathe ipeleti umane ubeka amazwi usela. Uyingqawu ibhola. Yabo, kube nawe nibethe iintombi zakho ngoba the more we teach you now ugcwala. Awugcwalelanga uba mawuzokhompyutha nomfundisi. Ugcwalele to go and preach the world. Do live even on your TikTok. Yenza nolayo ukuthi Beka istand, aboleke nazi istand, beka and preach to the people. ushumayele ebantwini. Le nto ulodwe yiyo wenzani ngayo? Everyone must win souls. Now, my topic today, I'm going to talk about Great Commission. Sothetha namhlanje ngomthetho omkhulu. Amen. So this will come a long way with this teaching, bazalwane. Amen. Starting from the Passover conference, Suka nayo whereby we talk about the main topic, that the Acts of the Apostles. Abo besithetha khona ngezenzo zabapostile. And then we talk about the importance of the book of Acts. Sawuthetha ngokubaluleka kwencwadi yezenzo. Amen. And then we said the New Testament is divided into 4 divisions as follows. Sathi iTestamente entsha iyahlulwe kane ngoko The Gospels, Ivangeli, Acts, izenzo, the Epistles, ileta, Amen, Revelation. nesityhilelo. Amen. So we touch many things, and then we talk B, we talk about the date of the book. Sathetha ngomhla wencwadi. C, we talk about the author of the book. Sathetha ngombhali wencwadi. Praise God. And then D, we talk about the purpose of the book. Sathetha ngenjongo yencwadi. E, and then we talk about the composition of the book. Sathetha ngokuyilwa kwayo incwadi. Praise God. And then another topic that we follow, we talk about the ascension of Jesus. Sathetha nangokunyuka kaYesu. Amen. And then we talk about the kingdom. Sathetha ngobukumkani. That Sunday. Amen. Ngasunday. Praise God. So today we are going to talk about the Great Commission. Let's go back and remind you about what we talk about. Remember, we talk about the kingdom. We are reading the book of Acts chapter 1 verse 6. And then And then we were reading the last question the disciple asked Jesus before ascension, his ascension. Funda ngombuzo wokugqibela abafundi bake. When they were saying, "Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel?" That was the last question. Sithi nguwe ubuyisela ngaxesha nabokumkani. Now that was showing that their mind was still dropping between the natural expectation and the spiritual resurrection. Amen. Iingqondo zabo zazihleli enyameni. Amen. They still do not understand that Jesus had to taught them concerning the kingdom. Bengekaqondi ukuthi uYesu wayesebafundisile Praise izinto God. zobukumkani. And then they have that understanding. How Jesus dlalana apha eJerusalem ne? Kuze nobathi words. We should know the difference in their understanding of the kingdom. Masiqaphele ukuqonda kwa ukumahluko wokuqonda kwabo ngobukumkani. As soon they receive the Holy Spirit. Ubakhe ngexesha bathe bafumana Yibona uMoya oNgcwele. umqondo wabo before the time they were not receiving the Holy Spirit. Ngexesha bengakafuni As soon they receive the Holy they have a better understanding now. Even being a witness of Calvary and resurrection Noma was not sufficient. kwangonelanga. They had to receive the Holy Ghost. Kwanyanzeleka befuna uMoya Now, oNgcwele. we are going to talk about Great Commission. Sothetha ngomthetho omkhulu. Let's read Acts 1 verse 8. The book of Acts chapter 1 verse number 8. Read it for me. Niyakwamkela ke amandla akubona ukuba uMoya oNgcwele uhlile phezu kwenu, nibe ngamangqina am eYerusalem kona kulo lonke elakwaYuda nelaseSamariya kude kuse nasekupheleni komhlaba. Ndicela uyibambe le nto wayiceleyo. Uyayibona uba into yokwamkela amandla ine wamkela amandla ngenxa yesizathu. Uba wenza into enkonzini yazi uba awukamkeli mandla. Uba noMoya oNgcwele kunika isizathu soba upreache, ube busy, ungafuni ubamba i-back seat enkonzweni. Uba uMoya oNgcwele lutho naye akakunika isazelo soba wenza into wena enkonzweni, awukabi nayo. Amen. Usene-aircon kaMpumi. I-aircon unayo wena, awunabo ingcwele. Une-aircon, kunokwenzeka kune-aircon kaMpumi. UMoya oNgcwele is going to cause you Uzokwenza uMoya oNgcwele to do something. uba wenze into ebandleni. Awuzothi u-appoint, you'll go look for something. Uzokhangela into yokwenza. I remember mntana umzinani nobangani. Yeah, Brother, Mfundisi, want to do something. Once umuntu athethe lo nto uyazi uba ikhona into efikileyo. Abaningi ba ngobani abakuthi akho gap, sathi ikhona igap enintsi. We need people who are full of the Holy Spirit. Abantu bagcwele It is not them. It's something that they have received that caused them to do something in the church. Eyabenza benze into ebandleni. Amen. But you shall receive power Thina kwamkela kamandla when the Holy Spirit has come upon you. apho uMoya oNgcwele You shall be witnesses to me in Jerusalem, Naba ngamangqina wam eYerusalem in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. nasekupheleni kwehlabathi. Close your eyes and begin to pray. Say, "Lord, talk to me, speak to me." Vala amehlo uthandaze uthi iNkosi ithetha nathi. Baba, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Nkulunkulu naBesu bakho bayingcwele, siyabonga kule ndawo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ndicela wena Nkulunkulu ukuthi uthethe nam kaloku Nkosi. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Nkulunkulu, ndivulele Nkosi intliziyo yam, ilindele Nkulunkulu ukuthetha kwakho kaloku Simakade kule ndawo. Oh, yes, Lord. Kristu waseNazaretha, ndicela kuwe Nkulunkulu ukuthi unditshintshe ngezwi lakho. Moya Ngcwele, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Hallelujah. Let's clap hands for Jesus once more. Amen. Right. I'm about to close. In Acts 1 verse 8, yeah, Kule ndawo sandofunda kuyo we have the commission given to the final time, for the final time. Sinomthetho onikwe ngomsuku wexesha lokugqibela. Ah, given for the final time. Nikwe okokugqibela. Unikezwa okokugqibela. Amen. It will seem that this was the theme of his conversation with his disciples. Kuyoba ngathi yinto ababethetha ngayo phakathi. Yeah, iyoba ngathi ngumxholo lo uJesu ebethetha nawo nabafundi bakhe. When we read the Bible. Amen. BaseBhayibhile. It would seem that this was the theme of his conversation with his disciples. Kuyoba ngathi ngumxholo wayethetha naye nabafundi bakhe uYesu. During his 40-day ministry after his resurrection, Ngexesha lomsebenzi wakhe wamashumi eziyi-40 he gave the commission at least upon 3 occasions. Unike umthetho kumaxesha amathathu. Number 1, Okokuqala in Jerusalem. eYerusalem. Mark 16 verse 14 to 18. Mark 16 verse 14 to 18. Read it for me. The second one is John 20 verse 22 to 23. That was in Jerusalem. Amen. That was in Jerusalem. 16. Yeah. Lowo ukholewe wabhaptizwa wosindiswa, ke yena ongakholwanga wogwetywa. Mark 16 verse 14. To 18. Marko 16. 14. Kamva wabonakalaliswa kwabalishumi namnye behleli ngasesithebeni, wakungcikiva ukungakholwa kwabo nobulukhuni beentliziyo zabo, ngokuba bengakholwanga ngabo babembonile evukile. 15. Wathi kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi, nizivakalise iindaba ezilungileyo kuyo yonke indalo. 16. Lowo ukholiweyo wabhaptizwa wosindiswa, ke yena ongakholwanga wogwetywa. 17. Imiqondiso ke eya kulandelana nabo bakholiweyo nantsi: egameni lam baya kukhupha iidimoni, baya kuthetha ngeelwimi ezintsha. 18. Baya kuphatha iinyoka, nokuba bathe basela into ebulalayo, ayikukha ibenzakalise bona. Ityebile ke laa vesi yodwa and iye ikubhence uba uyakholwa na. And then the first thing that we found on verse number 14, Jesus is rebuking his disciples. Ukhalimela abafundi bakho kuvesi Not 14. first thing I noticed by uthi unbelief. Uthi ngokungakholwa. Uyayibona uba ibandla liyakwazi uba lingxamle unbelief. We preach these messages. Ii-actions zakho, it shows that you don't believe. Izenzo zibonakalisa uba ukholwa. Uphinde athethe nge-hardness of the heart. Thethe ngokuqina kwentliziyo. Yona khona abantu ubonise ke le nto uyayazi uba le nto if emfeso koko qha intliziyo yakhe iqine. Uyikade unbelief, the hardness of heart. Something that uyayibona, we're trying to show you this, le ndawo ume kuyo ayikho right. You're supposed to be here. Onako chola amaphepha lapha kuwe. Amen. Unako chola amaphepha ngapha kuwe. Amen. You must be careful of those things. Qaphele izinto zombini. You must believe. Wena kholwa. Because sometimes you are panicking, things are not working in your life. And the unbelief, and you have unenhliziyo elitye. Something that's supposed to help you Into ebefam iyakunceda. is not helping you Ayincedi. because you need to change your heart. Uthi kutshintshe intliziyo yakho. Hardness of heart is when you are stubborn, uzixelele la shit la nto la shit la uyenza le nto. Unenkani. That's the hardness of heart. Bubukhuni bentliziyo. Laa nto ba stubborn, yabona. Ivuke la kakathi basuka omlele finish. Xa ivukayo it shows indlela yentliziyo yakho yeva. Ilitye. That's why I will change your heart of stones and give you the Ndawutshintsha intliziyo yakho yelitye. Ungcwele cannot work if your heart is still the heart of stone. Akakwazi usebenza uthi kuba intliziyo yakho iseyelitye. Can be on leadership of the church, but check your heart, is it okay? You can be a member of the church, but check your heart. Kodwa jonga Because intliziyo if the yakho. problem is not that the word is not preached, Ingxaki ayoba ilizwi. it's not the devil. Ayingosathana. You have an unbelief and Awukholwa. you have your heart is a stone Uthi heart. intliziyo yakho ilukhuni. Amen. And then he commanded them on verse number 15, Wabayelela go into the world Thiyani ehlabathini. and preach the gospel to every creature. Amen. He who believes and is baptized will be saved. Lowo okholwayo wabhaptizwa uzosindiswa. But he who does not believe will be condemned. So there are people who are not going to hell. Kodwa abantu You can be in the church, but if you don't believe, in the Bible you are already condemned. Bhayibhile ithi sowugwetyiwe. Amen. So you need to deal with your heart. Ndingujongana nenhliziyo yakho. Amen. But the one who believes will be. Uthi ke ngoku, and these signs, Thi imiqondiso le. and these signs Imiqondiso. will follow those who believe. Iyawulandela abo bakholwayo. If you don't believe, Uba awukholwa. uzobona ngezi signs uba zikho kuwe. You will see if the signs are not in you. Yeah, sijonge ke ngoku. If these signs, you don't have these signs in Uba your life, awunayo le miqondiso ebomini bakho. the reason you don't believe, Isizathu masive ke ezo signs. And these signs will follow who believe. Imiqondiso iyawulandela abo You are not bakholwayo. following those signs. Awuyilandeli. You are not looking for those signs. Awuyifuni. But these signs will decide to follow those who believe. Because you believe, the signs have no choice. They will look for you. Ayinguwe ohlele mntana, oh yini ndiyacela torho okanye ndifuna le nto. Oh, you spend years, you are praying for the sign to follow you. You don't beg for the sign to follow you. You just believe. Whatever God says, you believe. You follow the biblical principles and the The signs will decide to follow you. Iminqophiso izokulandela. So, which means if I'm praying for the signs to follow me, it's a wrong prayer. The Bible says I must believe. The signs automatically, you must exercise your faith until you see the signs. Ubone imiqondiso. Now, the signs will follow those who believe. Number one, in my name, Egameni lami. they will cast out demons. Bawukhupha idimoni. Now, the signs are not following you because you qualify, you are ordained to be a pastor. Imiqondiso ikulandeli ngoba ubeka. The signs are not going to follow you because you are leading a church. Ayikulandeli imiqondiso ngoba ukhona. The signs are not going to follow you because you have a certain position in the church. The Bible says those who believe, Abo bakholwa. if you are not able to cast out a demon, you always refer people to your pastor. You are not able to cast a demon. Demon is controlling you in your house. You are controlled by demons in the house, but yet you believe, which is you don't have the signs. Once you believe, you don't wait for the pastor. You just give the pastor a report that my child was attacked by a demon. I cast the demon in the name of Jesus because I don't need to have a time to call a pastor. I believe. One of the signs that I believe, no demon will stay in my family. Kanjani idemon endlini yakho? One ke ngoku uyazitsheka, zitsheke nawe ngoba ukwazi wena amadimoni yawaripota undixakile. No, awuxakwanga umntana, uxakwe lidimoni. You are not able to deal with the strongholds. Awukwazi ujongana nezibopho. You always defeated. Soloko wehlulwa. Uthe wayicomfortable le meko, wayenendawo yoyithethelela. Wena kungekho engekho right, funeka uyikhuphe neengcambu zayo because uthi when the Holy Spirit, you will receive power when the Holy Umoya Spirit. Oyingcwele ufumana You have amandla. power. Unamandla. Use that power. Wasebenzise. We're going to explain about that power. Socacisa ngalo Power over demons. amandla kune- Power over poverty. amandla kunenhlupheko. Power over sicknesses. Amandla kunesigulo. You must exercise your faith. That's why I'm saying. Sebenza ukholo lwakho. Exercise your faith. No. When you are baptized by the Holy Spirit, not everything need to be your pastor. Be like Hannah. Sometimes other things, they need you to go to altar and explain your situation and use the power that is upon your life. In my name, they cast out demons. Ukhupha idimoni. No, to cast a demon Ukhupha idimoni. is not to pray. Ayikokuthandaza. To cast out a demon, come on, altar, is not to pray. You don't Ayikokuthandaza. say when ubona lo muntu uqatshwe lidimoni apha endlini yakho, you say in the name of Jesus I'm praying for you. No, to cast is to command, to tell the demon. You look right ebusweni uthi listen you demon that is inside my child. I command you in the name of Jesus. In the name of Jesus, by the authority that I have received from above, I command you to leave this body. Somebody shout hallelujah. That's a command. You can't, that's you cast out. You must cast out. Now, you need to cast out. We are not negotiating now. We are fighting now. We are entering in the spiritual warfare. You know, you are casting out demons from your finances. Why you must cast out demons from your finances? Because now I cannot struggle financially if I have the Holy Spirit. There are demons that are sent to attack you financially. No, you don't need to be soft during that time. You don't need to be soft. You are just casting out every demon that causes you to experience poverty. You can now the Holy Spirit does not need people who are a coward person. Umoya Oyingcwele akadingi bantu You are a bangabagwala. coward. You are a coward. Uligwala. You feel attacked financially. You don't have money. Uvuhlahlelo kamoya uligwala. Uyahla ngasemoya. "Yho, kunzima nama." No. Someone who has the Holy Spirit. Umoya Oyingcwele. Not a coward. Some attack financially. No. I must fix things Mandilungise in the realm of the Spirit. Because it's one of my sister signs. ngoba ngomnye imiqondiso. No, we cast out even in financial. We cast out the spirit of not having money, spirit of going always borrowing things. I'm casting out. You exercise your faith. You speak faith. You don't speak the situation. You don't say what you don't want. You don't say what you don't see. You say what is happening in the the realm of the spirit. You are elevated. You speak the spiritual things. Uthetha into zakwamoya. Whatever what I'm experiencing in my house now, Yonke into endiyibonayo endlini yangoku I first traded in the realm of the spirit. ndaqala ndayidala ezweni lakwamoya. Half of the things that I prayed for, Ezinye zezinto endizithandayo they're happening now. ziyenzeka ngoku. So manungcina kumazinto akaqhoma akaqhoma. Sithela ngezimative ngabom ngoba siyayitreyitha. Siyayidala. Kwenzeka mntu ayithetha mna ingekayenzeki le nto. Wow, Nkosi. Ndiyayitreyitha ngoku eyona ukugodola edining room ndiyobukela iTV ngoba ayibukele film. Ndiyayitreyitha no nomntu akaThixo. Manditye into ezendlu ezintle. Amen. Praise God. I have traded everything that I'm able to see. And then Yonke into endikwazi uyibona. disagree because I understand the power that is upon me. It opened doors. The power that I have. It opened the gates. No, akho no when you are full of the Holy Spirit. We need to exercise the power that you have. We need to exercise. We must face the devil. Face him. Face the devil. Face him. He said, it is your last time now. I am reminded about the power that is upon my life. Exercise the faith. Sebenza ukholo. There is power over your life. Khona amandla phezu If you have kobomi bakho. failed last year, Uba uhlulekile. if you're not doing right last year, you must pray for your life. You say, I have disappointed God. I have disappointed my family. I have disappointed myself. I am commanding every spirit that is trying to distract me. Not this year. Not this year. I'm in the upper room. Going to do things right. I'm going to do things right. Going to change. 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 Change of heart. God does not need cowards. Akadingi magwala Don't be uYesu. a coward. Akusuba ligwala. Amen. The devil is pushing you in this side. Kusho uSathane kwecala. You fall. Nawe ulandele. Hey, we need people who are stubborn in faith, Abantu abanenkani. full of the Holy Ghost. Abagcwele Moya Oyingcwele. Like Peter, NjengoPetros. we're facing those who are educated. Abejongene nawo. No, don't look down at yourself. If you are facing people who have money, Ujongene nabantu you must confront them with the authority that is coming from. When you are facing, not supervise, no, those who are the sinner at work, you must face them with authority because you are full of the Holy Spirit. They must not treat you anyhow. No, you are a child of God. They are not making a favor for you so that they can employ you. You are not employed by them. It was God that gave you this job. They must treat you right. You are not just anybody. You are not. The Bible says you are the chosen generation. We are the salt of the world. We are the light of the world. We are standing on the mountain, the tower. Full of the Holy Spirit. Ugcwele Moya Oyingcwele. Cast out, cast out. Khupha idimoni. Noba uphela unyaka uyicast usutshaba. I will cast out. I will keep on repeating it. Ngasuloko ndiyiphila. Yeah, usagula nje, I don't care. Ngiyagula physical. Ngiyagula But I'm ngomoya. fixing Kodwa ngiyalungisa. in the spirit. Emoyeni. Being like Daniel. Ngifuna The noDaniel. first day Daniel will pray. Usuku laqala uDaniel The waqala- time you're starting praying, Daniel. waqala uthandaza. That's a report from the angel. Wafuna I already answered you. It can take 10 years, but you already answered. The time we were praying, we were fighting in the realm of the spirit. No, you think you're still praying for your prayer answer. We are no longer praying for your answer. We are fighting. We are claiming our things. We are fighting in the realm of the spirit. We fix our family. We claim our houses. We claim our cars. We claim our peace. We claim our jobs. Somebody shout hallelujah. Fix things in the realm of the spirit. Awalathe phezulu. Uthi I'm fixing my things. Itsho, I'm fixing my things. My money is coming. My family is coming. My peace is coming. My car is coming. My house is coming. I'm going to carry my title deed. So my things are coming. The devil that is facing you will not face you anymore. Business is coming. Somebody shout hallelujah. Claim for your things. It's been too long, Mr. Devil. It's been too long. It's been too long. It's been too long. I sleep with tears. It's been too long. It's been suffering. It's been too long. It's been too long. Now I'm reminded it's been too long. Too long. Too long. Too long. My time is now. My season is now. Too long. Too long. I'm going to climb the tower. Climb the mountain. Oh, sing a song like good. And say, I believe I can fly. It's not only Mataka will fly. Because the power is given upon the church. They used to fly in Tagata. But this church tonight is going to fly. The Bible says Philip was preaching to other cities. He was taken by the Spirit of God. When the he disappeared here. And he appeared to a eunuch. He appeared to other side. We are going to disappear. We are exercising the power. The power. Power. Power that is upon us. We fix our families. Those who are on drugs, they are no longer sleeping at home. Sizobakhangela kwizwe lakamoya. Sizondiza. Sithi while I'm standing in prayer, I'm looking for my brother. I'm looking for my sister. I'm facing things in the realm of the spirit. Somebody shout hallelujah. Stand on your feet. Stand on your feet. Stand on your feet. Peter. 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 Because you have this revelation. And the revelation that is coming from above has caused you to carry the keys. You have a better understanding. How many say I have a better understanding? That I am carrying the power. And when you talk about the power of the, we're talking about dynamite. It's kusumbish. It's something that will explode. If you have accepted Jesus and you are baptized in His name with water in the Spirit, you have a dynamite. I explode in your belly. It must burn you. It must burn you. It must burn you. It must burn you. Fire upon your life. Begin to pray. Begin to claim your things. Come on, come on. Claim your things. Rabo Shanda.